Lawv phem dhau tsis paub hais cia tham no rau sawv daws saib. Yog tau ib tug neeg zoo no tsis laus nws dhau. Hab nej tej txiv yawg puas cem nej npaum no. No kuv ua tsis tau, kuv tham txhua yam huv rau no ua lam tham. Txhia zaus mas kuv hais tsis, kuv nim ua tau ob peb xyoos lawm no. Nej ntsia txiv nqa rov rab rauj no tuaj tsoo, kuv tsoo kuv tej tub no, tsoo kuv tej tub yees no piam tas li. Yuav muab kuv tej khoom vaj khoom tsev nrhiav kuv tej tub xej tsoo no, tsis muaj nyiaj yuav tsoo saib no. Qhov ntawd kuv kam kawg phauj Rhiab, tab sis qhov ntawd yog kuv tus txiv tsis kam thiab kwv tij yuav tsis tau pub kom muab no, txiv tsuas txiv txiv thiaj ua ntawd xwb. Kuv mas lawv cov kwv tij hais tau cas kuv yuav li ntawd. Nej saib txiv muab kuv tub tsoo. Rhiab nqa kuv lub tawb me ntawd kuv. Txiv os, koj tsis tiv tsoo kuv tej khoom koj puas koj lav. Muab los tsis muab los tsis tau na, tua koj tseg no. Hauv nej tsis muaj nyiaj, nyiaj nyob pem thab nab qha tas, yog tias yuav ces pais rho pem. Yog yuav yuav ces, yog tias yuav yuav ces tsij pais hais kwv tij huv sawv daws ib co nej ib co kwv tij kuv cov neej tsa huv kiag saib kom muab kom tas rau nej zoo siab xwb os. Ntawm no yeej tsis muaj, nej xav muab kuv cov khoom ua li no. Kuv cov khoom kuv khwv ib sim neej los laus li no, kuv los yuav nej tus tub twg no na, kuv rau qhov tsis tau li no xwb. Thov nej txhob muab kuv cov khoom tsoo. Lub xov tooj twg? Thov nej txhob muab kuv tej khoom vaj khoom tsev tsoo li no. Lawv, kuv tej no puas tag li, kuv yuav tso neeg. Kuv yuav tso neeg, kuv tej khoom puas tag. Kuv